Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbiyag ita katim patulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Aryan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad daklaan itinagan nga Aryan. Naragsakak iti relasyon mi iti asawak. Nang runa idinadaan kamin iti anak. Isuadyak pulos ni namnama, ama kaaramid na ito iti banag, ama kapasakit iti rignak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Arian. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Arian honey, kamodyanan na. Nakapagpasngay kamot lahangan. Babae ti anak ta, kat karuprupam launay. Ay, kunaklakit din no jakon kabaulan tagpaskay. Talaga narigata nak. Marikrik pailaang ti panagkapsot ko. Agi na nakapailaang. Iti kasta, agsubli adagos ti pigsam. Sakpailaang ti makamu iti anak ta. Francis, agyaman ak unay tadimteng ka iti biyag ko. Sikati impaay ti Diyos akatakunaynay ko iti biyag. Ikari, saan to apulos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka? Kasta akmat Arian. Saan to apulos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka? Sika lang ti babae nga ayatek, aging gat maudi nga angis ko. Jerville, anak, nakasagana ka di na mapaniji pagadalan? Wen, mami, itay pa ang nakasaganak, ha? Nasaya at nga no kasta. Purayan ta ni dadim, madama pa'y ngagsuksukat. Onya, mapantayon? Wen, daddy, tapno sa anak ang malit iti pagadalan. Gan, uray da kayo ka ni mami. Saan kayo mat amalit iti trabaho yo? Imbag pa ito'y gayam ko. Takanayon latta na ragsa. Ngam siya, kanayon nak ngagkunkun sumisyon ni Jabalay mi. Taapay mo't anak ko nam dayta, Lena. Kasanumat ngamin, kanayon anabartak nila kay kuno kasjay nga gawid. Basit pa iti allowance nga itid na kada kami. Oo, di ibagam anayonan na ti allowance yung itid na. Iti kasta, saan ka mo't amarigatan nga ag-budget? Ay na, kanayon ko nga ibagbaga dayta, friend. Ang amawan latta. Kayat ko na talaga nga isina ti asawa. No saan ko lapang panunutan ti anak mi, amangan no nabayag kon ngay naramid dayta. Panunutam laangan ti anak kiyo, friend. Anya ngay ti amom. Ang mga nagbalbaliw tumat laang ti asawa. Hani, anda ko maibagakan ka. Anya day tahani. Sige, ibagam laang. Nagpasarak itay ijaen da mama. Kat nakita ngagmay salangan ni Jay. Saan nga minan na nagalay ti babaunin na amang kadwakin ko na. Masyanak met no kasdi nga awan kat kadwana. Mabalin ka di? Adito'y langan balay ngagnaid ni mama. Ay kat mabalin awan matparikot iti day ta abanag, hani. May mayat paikit di ano dituyan ngagnaad ni mama. Iti kasta, adalat takad kadwana. Agyaman akti manugot ka, hani. Itamot laeng, ibagak ken kwa na tinagsaritaan ta. Iti kasta, makaumayan dito'y balay ni mama. Agyaman na tayo manugot ka adituya kun balay yung agnaed Arian. Mabainak ngami na makipagnaed kada kayo. Gaputa siya pa iti as-asikaswan yun no bilang. Ni mama, awan parikot kanyak no dito'y kayong agnaad. Awan mo't sabsabali kada tayo. Taina na kayo lakat nga rot ni Francis nga asawa. Kat, no bilang ada kasapulan nyo. Ibagayo laang Iti kasta, may paay mi. Wadi ha, di ka agdanag. No kasdyan nga awan da mami kan daddy dito'y balay. At daak matakadwayo, lola. Iso asan kayo ang maboring ditoy? Uwan anak, nilolam to timangkadkadwakan ka. Nagdaras ti pa naglabas ti panawan na riyan. Wedding anniversary tagayam ita. Wan nga rod,
Kasla ka ano lang, idi nagkalaysa ta. Ita, ada pa yan anak ta. Hi, Francis. Ha? Ada ka gayam dito restaurant. Ria? Wen, siya nga rod. Iso ka diti asawang? Wen, iso ni Arian. Sayang. No siya kumatin ka laysam. Nalabit ko maasyak ti ka-date mo ita. Ha? Oh, joke. O sige ha. Panawan kayo pay. Amangan ngamin no makaungat ti asawam. Gapo itin na ibagak. Bye. Imbag tasaan mo at tinong pati ex nila kay mo, idi kas jay timbaganakin ka. Hay, no syakla day jay, ang mga no impungot kon. Sa anak pat akasya a klase ti tao, Lena. Jak tutupan. Kan may sa, mangrabrabak lang iti kasya nga impagana. Uray pay, anya nga iti amom, ang mga no mga aramid lang iti pamuspusan, tapno maadaan da iti komunikasyon ka ni Francis. Ay na, narigatan no kasta. Jak pat yan ang maaramin ni Francis ti mangloko kanyak. Agtalagak kan kwa na. Iso ang masiguradok at inaktupulos lukuan ti asawa. Arian iha, adamadmadlaw ko ka ni Francis. Anya day ta, mama? Apay ang maladladaw mo nga agawid. Kanayon ka di nga overtime iti opisina da. Kasta mo ti kunana, mama. Ada ka nung amin parikot iti opisina da. Iso ang masapol ka nung agtrabaho. Kasta nga agpaiso. O no, ada kasinsinnarak na. Anya ti kayat yung asawan iti rayta na ibagayo. Dumngag ka, iha. Taibagakan ka. No anya tinakitak, idi napanak iti mall. Iti kasta, amo matyar aramidam, no bilang tamadok talam apod no ti ibagbagak. Itaman pa yan na panunot mo tagpasyar dito balay. Arian, anak kaw. Kayat kayo lang amin ang makita, tatang. Kumusta kayo matan ka ni Edo? Nasingpat ka di matlaang ti kaanakak? Nasayat kami lata. Awan pariko ti kaanakam. Gaputan na singpet. Kinagad adala na imbag. Pudno day ta, tita. Nagngangato pa'y nga rod dagiti grades ko iti pagadalan. Nasayaat nga rod no kasta. Panunutom ko mati sakripisyo ni mama nga agtrab-trabaho iti abroad. Iti kasta, saan mat ang masayang tirigat na amang papaadal kan ka? Tinasayat. Dito ikan na mga anak kaw. Manglutuak iti paborito masidaan. Sige man nga rod, tatang. Kailiw ko unayan ti luto yo. Gusto timbaga ni abalayan mindaken ka anak kaw. Paliiwom ti asawam. Gaputa ang mga no dametan madingar aramiden na. Tatang, No bilang tadamadok talam. Pagsaritaan nyo kumaan na yung bagday takan ni Francis. Kain saan nyo kumanga ipakita ti panagapayo iti apaw. Gaputa sigurado ama apektaran day jay. jak amo na anya ti sawag, tatang. Kasladyak namin mamati iti na ibaga kanyak ni mama. Anakita na anag-sweet da Francis kan ti ex na, iti may sa amol. Kas itinakon-akon. Kasaritam ni Francis itinasayaat. Naimbaglangan ta sana konsentidor ni abalayan minda. Taimbaganakan ka no anya tinakita na nga araramidan ti mismo nga anak na. Napan kagayam iti balay da tatang, hani. Apay adi mo imbaga kanyak, ta simurot kami kumay ti anak ta. Kunak ngamin no busy ka. Iso adya kon imbagbaga ti ipapan ko iti ayanda, tatang. Honey? Mabaling ka di ang buludag ti cellphone mo. Ha? Ada na patag nga awagak. Naibos ngamin ti load ko. Ay, kuha ngamin. Urayag ti awag ni boss, hani. Sa anak mat nga agdelebabad iti cellphone mo. Mabiit lang mat nga awagak ti gayem ko. Kan agdegos ka pa'y mat saan ka di? Sige nga, Rod. Basta mabit lang, ha. Amangan ngamin no kalat nga umawag ni boss.
Ani, nalpas mo ka din nga inusar ti cellphone ko. Juan, dayto yan ti cellphone mo. Ah! Anay ko, apay nga intong pamatan kanyak ti cellphone ko. Anya ka di ti mapaspasamakin ka. Ti kunam ka di kat saan ko ang maamuan. Nga damadi nga aramid mo. Nakitak dagiti sweet messages yu iti sigod a kaayan-ayat mo. Ah. Isumat lagayam ang kanayon ka amaladaw nga gawid. Gayam, kanayon ti panagsinarak yu. Awanan kayo iti bain. Hani, denggan ka ma. Agpalawa. Pumanaw ka iti sangwanak. Hindi ka kayat ang makita. Kandya kayat ang mangag ti anyaman nga ibagam. Ulbod! Husto ti panagsangsangit mo. Itay ka pa'y nga agsangsangit. Nagsakit na iti anaduktalak, mama. Diyak pulos namnamaan na maaramid na kalukon ni Francis. Uray siyak. Saan ko ang hinamnama ang maaramid ti anak ko ti agbabayi? Uray no anak ko ni Francis. Saan ko ang kanunungan ti kasjay nga inaramid na? Nakita ka mismo dagiti message ti babae na, mama. Nagsweet na. Kanay sumat lagaya makanayon na manadladaw nga gawid. Gaputa kanayon lang ang sinarak iti dayjay a babae. Kakurkurak unay ti anak yo, mama. Maawatak tirik na ama. Kaputa kasta akmat. Idi nagbabae ti ama ni Francis. Amo ka narigat, iha. Hangam no bilang tanakasaganakan. Urnusan niyo kumati nyaman aparikot yo iti anak ko. Ipagpagapuyo la kumaan kini Jerville nga apo ko. Mami, apay asaan matan nga agaw-awid dito'y ni Daddy? Mano na bulan nga awan dito'y balay? Kuha ngamin anak. Nagnaad iti may nga apartment. Gaputa masapol nga overtime iti opisina. Kan may sa? Nangina ka nung ngamin di gasolina. Ang mumutan, medyo adayo pa iti balay tayo iti trabaho na. Apay nga idi. Kat kanayon mat nga agawid nga oray ag-overtime iti work na. Kan, apay asaan na ka nga awagan? Saan na ka kadi akailiw, mami? Nukas dyan nga agsarsarita kami. Kanayon nga iti cellphone ni Lola ti awagan na. Kano ibagak nga agsaw kayo? Ibaga na abisi kanon iti trabaho na. Apay, mami. Nagapa kayo kadikan ni Daddy? Saan, anak? Saan kami ang nagapa ka ni Daddy? Talaga ngamin abisi kami lang iti trabaho. Bayam, ibagak nga agawid ang diti balay. Apaman ang makapagsarita kami. Promise, mami, ha? Saan kayo ang nagapa ka ni Daddy? Diyak lakit di kayat nga agbalin tayo a broken family. Juan, promise. Saan kami ang nagapa ka ni Daddy? Saan ang nakalakday ta? Umunag ka. I'm sorry, my love. Kung ikaw ay nasaktan ko. Francis, sumrekan iti siledyo iti asawam. Abay, dito iti nangyigan nyo kanyak, mama. Mga no, agungat kanyak ni Arian. Nabartek ka, Francis. Saan? Nakainumaklaeng. Honey, my love. Pasensya kan. No dito'y ko nga iniyag ni Francis, iha. Nalaos nga min ti Bartek na. Oh? Imbaga, tain tulod pa'y tigayom na dito ibalay. Saan na nga min kano nga amo ti apartment a pagdagdagusan ti asawam. Sige, mama. Tulungan kayo. No apay mat ngamin akasta ti inaramid na. No apay ana panunot na tinagbartek iti kastaunay. Nasaya at mata nakariingkan. Oh, adto iti kape. Uminom ka. Tapno maikati hangover mo. Sigurado ana sakit ti ulom. Gapo iti nalaos a bartek mo, iti rabi eh. Agyaman na ka. Marig na ka talaga, nalaos ti sakit ti ulok.
Gapo iti pan nakabarta ko'y drabi. Di kagdanag. Agsubli ka dagos iti apartment ko. Amok mata di mo kaya ti kadak ditoy. Apay, imbagak ka di a pumanaw ka adagos. Ah, Imbagak ka di adyak kaya ti kaddam dito eh. Noan niya nga tinaknakan mo, taapay anaginom ka. Ammo matasaan ka na irwam iti arak. Kasano na ada mapasamakan ka. No na-aksidente ka iti panagawid mo, wala saan. Napasubo ka iti gulo iti bar a papapanam. Maisublim pa iti biyag mo no kasta. Kayat mo ka di amasapa a maulila ti anak ta. Gapo iti kasta nga aramid mo. Agpanunot ka man, Francis. O anya, kitkitaan na kadilatan. Awan ka di maibagam. no bilang tadadakas ang mapasama kanyak. Agliday ka kadi. Sangitan na kadi, no bilang tamatayak. Anya ka di a klase ti saludsod dayta. Natural, asawa ka. Ama na ka ti anak ko. Ay, ayatan ka. Iso a concernakan ka. No kasta, napakawan na kon. Mabalin kon ti agsubli dito'y balay. Juan, husto da mama, kantatang, kadagit imbagbagada kanyak. Ornusan ta ko man ti anyaman a parikot. Ipagpagaputan laangan iti anak ta. Diyak kayat adumakal ni Jerville a nagulo ti pamilya tayo. Katsapay ko ma, tadimon ulitan ti inaramid mo. Agyaman ak unay ti may kadwa gundaway nga impay mo kanyak. Ikarit, saan ko nga ulitin ti inaramid ko? Pakawanin na kuma, no nasulisog ak itisigod akayan ayat ko. Nupay narigat, ingkagumaan mi nga inornos ti estado mi kas agasawa kini Francis sa Mr. Lonely. Kanayon ti panagkiddaw na kanyak iti pamakawan, gapo iti naaramid na. Ita, naragsakan ti pamilyami. Nalipatan min tinapasamak, kat impaay ko asipupuso ti pamakawan ko iti asawak. Tuy pagayam mo, Arian. Agyaman pagayam Arian iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nasaya ti desisyon mo, ngayon ikan iti gundawa iti asawam. Taamin tayo kat adda pagbiddutan na. Nasayat met, tadimngeg ka kadag iti pamagbaga, dakatugangam, kastameten iti amam. Gaputan no bilang saan mo nga impaay ti may kadwa agundawa iti asawam, ti anak yo, tinalaos ang maapiktaran, iti dandani pan nakadadael kuma ti pamilyayo. Ala, sapay ko mga rod, tagnanayonen ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pan nakay drama ti pakasaritaan ni Arian. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.